Hello Babrok, bahai tongbai, khaklai norok belai nok ham tongmaina. Gedek mas salnya golo ang haino hai norok ne bagai tangsa koklop tubui phaika khaklayo norok koklop no belai khana thokjagana. Koklop ni bumung Nobaro Kokswkal bahai. Nobaro tabo khereng bani bahai kerikha. Hokul simisi lung lung. Sabo ni bo serai munangkha. Huinani nailekha kubui. Ani yasio nangkha koktomani kosom tisumu. Sapok zakha animu, awai zakha borok saya. Haksalni malkum kolok sisal rewo, baksani ba meni mahai, baksani ba kab mahai, baksani ba tosingpu mahai. Nung sawi manyada warai bomo hai ki sokja, pia senggo, homsang haya, tapla bisingo menija bhoki hai. Aprofano ang puitu sawi tongmani, borok bupang hai. Yaringo telo ke sakolong manana phiaba baksa bufang sekal belai hai bedek bufangono theithi kupulung salsa ang khumtong mani huijak yak bai ano sasi gei sekakha oboni ulo khita rikha hawo motom khopsani bagai ang tabu khumangei bari daman phino haifano kubui salsa keplai engnai bohawa phopjak bslei hai salsa bumuk pernai kekerang ngai besanai nini ganao hambai